Hanes Ffynnon Sant Seiriol. Roedd Sant Seiriol a Sant Cybi yn ffrindiau da, a roedden nhw'n cyfarfod bob wythnos i siarad. Roedd rhaid iddyn nhw gerdded, ac roedd Sant Cybi yn cerdded dros Ynys Môn o Gaergybi. Ac roedd Sant Seiriol yn cerdded dros yr ynys o Benmon. Roedden nhw'n cyfarfod yng nghanol yr ynys, yn Llannerch y Medd. Bob tro roedd yn rhaid i Sant Cybi gerdded yn gwynebu'r haul yn codi yn y bore. Ac roedd yn cerdded yn gwynebu'r haul yn machlud yn y prynhawn. Wrth iddo fo gerdded, roedd o'n dal lliw haul ac felly ei enw oedd Cybi Felyn. Ond doedd Sam Seiriol ddim yn gwynebu'r haul yn y bore na'r prynhawn. Doedd hi ddim yn bosib iddo fo ddal lliw haul, ac felly ei enw oedd Seiriol Wyn.